Пурнӑҫра кашни ҫынна тимлӗх, чун ӑшши, ырӑ сӑмах кирлӗ. Этемлӗхӗн черчен пайне пушшех те. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ умӗн Ҫамрӑксен театрӗ Ҫӗрпӳри сипленсе юсанмалли ҫиччӗмӗш учреждение спектакльпе ҫитрӗ. Артистсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Ҫамрӑксен театрӗ ку учрежденире пӗрремӗш хут мар. Кунти хӗрарӑмсем театра ҫӳрейменнине пула уяв умӗн хӑнасем килни уйрӑмах паха. Пирӗн тӗллев ҫак кӗске хушӑра вӗсене кӑшт та пулин ӑшӑлӑх, чун хавалӗ, савӑк кӑмӑл парнелесси, теҫҫӗ актерсем. Хальхинче вӗсем «Морозко» спектакль кӑтартрӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир тата ытларах тӑрӑшарах выляма тӑрӑшрӑмӑр, чуна парса ӗҫлеме тӑрӑшрӑмӑр. Мӗншӗн тесен вӗсемшӗн те уяв пултӑр терӗмӗр. Вӗсем ӗнтӗ, мӗнле калас, ырӑ туйӑмсем ҫуратас терӗмӗр вӗсен чӗрисенче. Вӗсем капла кунта лекнӗ тесе вӗсем ҫилӗпе тулса антарччӑр вӗсен чунӗсем, чӗрисем. Вӗсем пурӑна киле пурпӗрех ирӗке тухаҫҫӗ. Пирӗн пурнӑҫа таврӑнаҫҫӗ вӗсем, кулленхи пурнӑҫа. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас, вӗсем пирӗншӗн ҫывӑх ҫынсем. Пирӗн йӑмӑксем, пирӗн аппасем, пирӗн аннесем тенӗ пек. Иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче уҫӑлнӑ колонире ытларах эрех тата наркотик серепине лекнӗ хӗрарӑмсем юсанаҫҫӗ. Вӗсене кунта ятарлӑ медицина тата психологи пулӑшӑвӗ кӳреҫҫӗ. Чылайӑшӗ ирӗке усал чиртен яланлӑха хӑтӑлса тухать. Учрежденири кашни кун тунсӑхлӑ та пӗрешкел иртет тееймӗн. Кунта тӗрлӗ кружок ӗҫлет. Вӑл шутра театр студийӗ те пур. Пирӗн хӗрарӑмсем питӗ савӑннӑ. Ҫӗмӗрт театр пирӗн патне килнишӗн питӗ аван, лайӑх. Пирӗн колонинче хӗрарӑмсем хӑйсем кружока ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем хӑйсем спектакльсем пире лартса параҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулта та спектакльсем лартса кӑтартса параҫҫӗ. Пухӑннисем хӑнасене нумайччен алӑ ҫупса чӗререн тав турӗҫ. Уяв умӗн савӑнӑҫ парнеленипе пӗрлех учрежденири театр кружокӗшӗн те усӑллӑ пулчӗ ку тӗлпулу, терӗҫ куракансем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.